Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кам айӑплӑ? Укҫа параканни е укҫа илекен? Республикӑра коррупципе кӗрешмелли ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗрен пурӑнма вӗренеҫҫӗ. Сывалма, ал-урана ӗҫлеттерме хӑвна шан хваттер пулӑшать. 135 ҫулта. Шупашкар районӗнчи Аркасси ялӗнчи икӗ хутлӑ кирпӗч ҫурт шӑпи пурне те калаҫтарать. Раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче коррупципе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ӑна халалласа Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви ятарлӑ семинар ирттерчӗ. Унта Шалти ӗҫсен министерствин, прокуратурӑн тата регион ертӳҫин администрацийӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурте-пурте вӑрласан, ӑҫталла ҫӗршыв ҫитет? Хытӑрах саккун пулсан, тен, коррупци те вилет. Интернет уҫлӑхӗнчи сӑвӑ йӗркисем чӑнах та шухӑша яраҫҫӗ. Мӗнле кӗрешмелле-ха вӑл коррупципе? Тата кам айӑплӑ? Укҫа параканни е укҫа илекенни? Паллах, хуравсем тӗрлӗрен пулӗҫ. Шӑпӑрлана ача садне вырнаҫтарас, пӗрлехи патшалӑх экзаменне пысӑк балсемпе парас, аслӑ шкула бюджет енӗпе вӗренме кӗрес. Пур ҫӗрте те укҫа. Пирӗн управлени патшалӑх ӗҫлекенсене, муниципал ӗҫлекенсене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Вӗсем мӗнле доход илнине пӑхатпӑр эпир, вӗсен расхочӗсене тӗрӗслетпӗр. Если вӗсен расхочӗ ӗҫлесе илнинче укҫинчен ытларах пулсан, вӑл пирӗн куҫа лекет, эпир унпа тӗплӗн тӗрӗслесе тухатпӑр. Хушма тупӑша ӑнлантарса параймасан пурлӑх суд урлӑ патшалӑха куҫать. Коррупципе кӗрешессинче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи пысӑк. Сӑмахран, кӑҫал наци телевиденийӗн эфирӗнче ку темӑпа ҫыхӑннӑ 32 сюжет тухнӑ. Чӑваш наци тата тӑван радиосен хумӗсем ҫинче 89, район хаҫачӗсем ҫинче 160 материал пичетленнӗ. 2016-мӗш ҫултанпа республикӑра икӗ конкурс иртет. Кӑҫал конкурса 12 журналист ӗҫӗ тата 9 проект хутшӑннӑ. Чӑваш наци радиовӗн ӗҫченӗ Дмитрий Ефремов та ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Роликсенче укҫа-тенкӗ пирки ҫыхӑннӑ ыйтусем ытларах сӳтсе явнӑ. Коррупцине хирӗҫ кӗрешмелле, ҫавӑнпа та эпир те ҫавӑн пек ӗҫсене туса тӑрӑпӑр. Конкурса йӗркелекенсем Тӑван радио продюсерне Надежда Андреевна та палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Ҫӗршывра газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне тӳлевсӗр ҫитересси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, ку программа кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫеҫ пурнӑҫланмаллаччӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе правительство халь ӑна малалла тӑснӑ. Кунпа тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Ҫак улшӑнусем 2023 ҫулта мартӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗреҫҫӗ. Кӑҫал хӑйсен ҫуртне газ кӗртсе илкеремен ҫынсем ҫакна ҫитес ҫул та тӳлевсӗрех пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кӑвак ҫулӑм пыракан пӑрӑхсене ҫурт чикки таран ҫеҫ тӳлевсӗр хураҫҫӗ. Малалла вара кил хуҫин газа ҫурта кӗртме укҫа тӳлемелле пулать. Малашне ку ҫӑмӑллӑхпа медицина тата вӗрентӳ ҫурчӗсем те усӑ кураяҫҫӗ. Учрежденисен хӑйсен лаптӑкӗ патне ҫитиччен кӑвак ҫулӑм пӑрӑхӗсене хунӑшӑн тӳлемелле пулмасть. Ҫавӑн пекех газа сетьпе ҫыхӑнтарнӑшӑн та енчӗке ҫӳхетмелле мар. Йывӑр чире пула ал-ура тытма пӑрахсан пурнӑҫ тӗллевӗ те ҫукчӗ. Паян вара пысӑк ӗмӗтпе пурӑнатӑп. Хӑвна шан пӳлӗме ҫӳрекенсенчен нумайӑшӗ ҫапла калать. Кунта специалистсем пулӑшнипе ҫынсем ҫӗнӗрен пурӑнма вӗренеҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Сывалма, ал-урана ӗҫлеттерме май паракан черетлӗ хваттер Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрта уҫӑлчӗ. Екатерина Фролова кашни кун Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра ҫул такӑрлатать. Ал-урана ӗҫлеттерме хӑнӑхтаракан хӑвна шан хваттере кӗрсен унӑн куҫӗсем те ялкӑшма пуҫлаҫҫӗ. Сӑлтавсӑр мар. Пуҫ миминче юн чупма пӑрахнӑ пирки шалкӑм ҫапсан вӑл вырӑн ҫинчен те тӑрайман. Центрти специалистсем пулӑшнипе кинеми паян утса ҫӳрет. Екатерина Сильвестрова чӗлхе-ҫӑварӗ ӗҫлетӗр тесе юрлама та пуҫланӑ. Алӑ вӑйне ӳстерес тесе ҫыхать, ҫӗлет, тӗрлет. Центрта ятарлӑ хваттер уҫӑлнӑшӑн вӑл питӗ савӑнать. Кинеми паян кухньӑра хӑйне шанчӑклӑ туять. Чейник курка тытма малтанхи пек шикленмест. Тинех савӑт-сапа алӑран тухса ӳкмест. Ҫакӑнта килсе эпӗ хоть хотя бы чай вӗретсе хӑналама ал-урасене вылятӑр тесе. шутларӑм ӗнтӗ. Мана кунта килме питӗ килӗшет. Питӗ лайӑх пирӗнпе мӗн тӑваҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ мӗнле ӗҫлемеллине. Кухня, ҫывӑрмалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем. Хваттерте пурӗ 5 уйрӑм. Кашнинчех хӑнӑхтарусем тутараҫҫӗ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмре кравать ларать. Кунта аран ҫӳрекенсене вырӑн ҫине выртма хӑнӑхтараҫҫӗ, ҫывӑрса тӑрсан ӑна тирпейлӗн пуҫтарма вӗрентеҫҫӗ. Юнашарах кӗпе-тумтир якатмалли хӑма. Душ пӳлӗмӗнче те ал-ура тытманнисене ҫӑвӑнма вӗренмелли майсем пур. Паллах, пулӑшу илме килнӗскерпе юнашар яланах специалист ҫӳрет. Вӑл кирлӗ сӗнӳ парать, хӑнӑхтарусемпе паллаштарать. Кунта ал-ура хусканман сусӑр ҫынсем ҫак хусканӑвӗсене тепӗр хут ҫӗнӗрен тума хӑнӑхаҫҫӗ. Кунта пӗр вӑхӑтра ултӑ ҫын реабилитаци процедурисене илме пултарать. Реабилитаци курсӗ ҫыннӑн чир-чӗрӗ тата реабилитаци потенциалӗнчен килет. Хӑшӗсем пӗр уйӑхрах хӑнӑхаҫҫӗ, теприсене вара нумайрах вӑхӑт кирлӗ пулма пултарать. Ал-урана ӗҫлеттерме хӑнӑхтаракан хӑвнашан хваттер кашни кун ирхине 8 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Пӗтӗм тӗнчери Раштав вулавӗсем регионти тапхӑрӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫалхипе вӑл 31-мӗш хут иртет. Унӑн тӗллевӗ патшалӑх, общество тата чиркӳ ҫыннисен ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парас тата вӗрентес енӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явасси. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче иртнӗ форума культура вӗрентӳ тытӑмӗн ӗҫченӗсем, чиркӳ ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Хальхи лӑпкӑ мар. Интернет уҫлӑхӗнче усал хыпар сарӑлнӑ вӑхӑтра уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ҫитӗнекен ӑрӑва ӑс-хакӑлпа кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен воспитани парас ӗҫре кашни ҫын хӑйӗн халӑхӗн культурине, тӗнпе йӑли-йӗркине пӗлни, ӑна пурнӑҫра пӑхӑнса пыни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ форума хутшӑнакансем. Пурнӑҫ майлашӑнса кайтӑр тесессӗн, лайӑхрах пултӑр тесессӗн ҫак духовно-нравственный воспитанин шайне питӗ ҫӳле ҫӗклемелле. Ҫакна эпир тӑрӑшсах ӗҫлетпӗр хамӑр районта та. Пӗтӗм учительсемпе, воспитательсемпе тата дополнительное образовани педагогӗсемпе те тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Пирӗн храм настоятелӗ ҫак ӗҫре пулӑшса пырать пире, отец Максим Зарубин. Тӗн тата ӑс-хакӑл воспитанине парас ӗҫре шкулпа ҫемье ҫыхӑнӑвӗ, патшалӑх пулӑшӑвӗ тата ытти ыйтӑва та ҫивӗчлетрӗҫ. Вӗсене Раштав вулавӗсене хутшӑнакансем секцисенче сӳтсе яврӗҫ. Форум раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗччен ӗҫлет. Виҫӗ историллӗ тапхӑра пӗрлештерекен объект. Ӑна ҫӗкленӗренпе кӑҫал 135 ҫул ҫитрӗ. Сӑмах Шупашкар районӗнчи Аркасси ялӗнчи икӗ хутлӑ кирпӗч ҫурт пирки пырать. Шӑпах ӑна Чӑваш кинона никӗсленӗ Яким Максимов-Кошкинский хӑйӗн Ял фильмӗнче ӳкернӗ. Объектӑн шӑпи Аркассисене пӑшӑрхантарать. Унӑн пуласлӑхне ҫак ҫуртрах сӳтсе яврӗҫ. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене. Пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Урай Макаҫри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Сӑрнар ушкӑн хӑнасене тӑванлӑх юррисемпе кӗтсе илчӗ. Арккасси ялӗнче кӑҫал виҫӗ хут уяв. Ҫурта ҫӗкленӗренпе 135 ҫул, унӑн хуҫи Егор Николаев хресчен ҫуралнӑранпа 185 ҫул, ҫурта ял фильмра ӳкернӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ. Арккассинчи ҫурт чаплӑ та паллӑ. Ӑна пирӗн ҫӗршывра кӑна мар, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ял фильма Европӑра та, Голливудра та кӑтартнӑ. Хальхи вӑхӑтра унӑн ултӑ пайӗнчен пӗри кӑна сыхланса юлнӑ. Ыттисене иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче тӗп тунӑ. Патша вӑхӑчӗ, совет тапхӑрӗ тата хальхи самана. Арккассинчи ҫурт истори тӗлӗшӗнчен пуян. Кино ӳкерекенсемшӗн вӑл сӑваплӑ вырӑн шутланать. Республикӑра пирӗн ялти туризма аталантарса пыраҫҫӗ. Ун пирки те калаҫса илетпӗр паян. Мӗншӗн ҫак ҫурта туризм маршрутне кӗртнӗ пулсассӑн питӗ вырӑнлӑ пулмалла. Паянхи кун районта та, республикӑра та 1887 ҫулта лартнӑ ҫуртсенчен пӗр ҫуртӑн ҫеҫ сыхланса юлнӑ пулнӑ. 19-мӗш ӗмӗрте ҫӗкленӗ ҫурт культура еткерлӗхӗн объекчӗ шутланать. Эппин, унта пӗр юсав ӗҫӗ ирттерме те, ҫуртӑн планне улӑштарма та, пӗр пӑта та ҫапма юрамасть. Халӗ объект Сывлӑх сыхлав министерствин пурлӑхӗ шутланать. Нумаях пулмасть кунта медицина пункчӗ пулнӑ. Халӗ ӑна юнашарах ҫӗкленӗ. Совет тапхӑрӗнче кунта пуҫламӑш шкул ачисене вӗрентнӗ. Ҫурта сыхласа хӑварасси кашнин тивӗҫӗ. Унта чӑваш халӑх историйӗ, йӑли-йӗрки, тавра курӑмӗ упранать, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Пӗр-пӗрне хисепле, пурнӑҫа юратар, юрамасть тӗнчене аркатма. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса килет. Уяв сӗтелне пуянлатма Камчатка пулли пулӑшать. Белуга, кичуш, тунец, палтус, нерка, чавыча. Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫынсем тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Питӗ лайӑх пулӑ. Тутлӑ, полезно, ҫимелле. Лайӑх обслуживать тӑваҫҫӗ, культурно, улталамаҫҫӗ. В общем, пурне те илме сӗнетӗп. Илсе ҫиме. Пӗрре ҫиме пуҫласассӑн урӑх чарӑнма май ҫук ниҫтан. Юрий Сталев Камчатка пуллине пӗрремӗш хут туянмасть. Чылай мар пулин те кашнинчех илет. Тӗрлӗ микроэлементпа пуян пулӑсем организма усӑллӑ пулнине калать Юрий Васильевич. Ҫакна шур халатлисем те палӑртаҫҫӗ. Вӗсем чӗре тытӑмне сыватаҫҫӗ, иммунитета, шӑм-шака ҫирӗплетеҫҫӗ, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттереҫҫӗ. Ятарласа Козловкӑран, Куславкка хулинчен ҫак пулла илме килтӗм. Усӑллӑ, тӗрлӗрен минералсем нумай. Эпӗ ӗнтӗ саккӑрмӗш хут килетӗп ҫак пулӑна илме. Мана ҫак пулӑ питӗ килӗшет, питӗ тутлӑ. Пурне те ҫак пулла килсе илме сӗнетӗп. Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратаҫҫӗ. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна кӑштах шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Очень вкусная икра, крупнозернистая, обратите внимание, прям зернышко к зернышку. Это гордость Камчатского края, детишкам, беременным. Она богата витаминами и микроэлементами. Как раз и корочку к праздничному столу, корочку можете заморозить. Икра илме килтӗм те икрине илтӗм халӗ. Питӗ лайӑх, аван, обслуживать тӑваҫҫӗ питӗ лайӑх. Илемлӗ калаҫаҫҫӗ. Япалисем те нумай. Чӑнах та, кунти сентресем ҫинче 37 тӗрлӗ пулӑ вырнаҫтарнӑ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Чавыча илтӗм, слабосоленый, малосоленый. Очень вкусный, жирный, я ее раньше покупала. Витаминлӑ апат организма тӑтӑшах кирлӗ. Вӑл Камчатка пуллинче чылай. Пӗрре туяннисем кунта тепре те килеҫҫӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче вырсарни кунччен, раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗччен туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.